Sala Leitura Xanana Gusmão Reading Room sai inspirasaun ba foin-sa'e no labarik sira oinsá atu lee no hadomi kultura. Lia hirak ne'e hato'o husi fundadora Sala Leitura Xanana Gusmão Reading Room, Kirsty Sword Gusmão, ba jornalista sira, hafoin ho ekipa study tour husi Austrália, mai edifísiu Sala Leitura Xanana Gusmão Reading Room, Lecidere, Tersa ne'e. Nia dehan sala leitura fornese oportunidade ba labarik no estudante sira husi eskola primária no sekundária. Joven sira bele mai aprende inglés no mós envolve iha atividade diskusaun kona-ba tópiku ne'ebé relevante ba joven sira-nia moris loroloron. Misaun sala leitura nian mak atu loke labarik no joven sira-nia neon, ideia no matéria aprende nian. Timor-Leste ladún iha kultura kona-ba atu lee, tanba ne'e buat foun ne'ebé presiza dezenvolve ba joven no labarik sira. Aleinde ne'e, nia mós akresenta kona-ba study tour husi ekipa Austrália mai Timor-Leste, hodi vizita sala leitura ida-ne'e ba dala lima ona. Ohin ha'u mai vizita Sala Leitura Xanana Gusmão hamutuk ho membru ekipa study tour tinan ida-ne'e nian, ema na'in sia husi Austrália, ne'ebé mai Timor hodi koñese nasaun ida-ne'e, ninia dezafius, ninia kultura, no istória, no mós rona istória husi povu Timor-Leste. Ami sempre komesa ami-nia study tour sira ho vizita ida mai iha sala leitura, hodi kolega sira bele koñese Timor-Leste nia kultura. No hatene kona-ba programa sala leitura nian. Sala leitura rasik iha ninia misaun atu fó biban ba joven no labarik sira atu aprende hadomi lee no hadomi sira-nia kultura rasik. Sala leitura fornese oportunidade ba labarik sira, estudante sira husi eskola primária no sekundária atu mai partisipa iha atividade aprendizajen. Joven sira bele mai aprende inglés, labarik sira mós, no mós envolve iha atividade diskusaun kona-ba tópiku ne'ebé relevante ba joven sira-nia moris. Iha fatin hanesan, koordenadór Biblioteka Sala Leitura Xanana Gusmão Reading Room, Arsénio da Costa hateten, Sala Leitura Xanana Gusmão Reading Room hanesan biblioteka públiku ne'ebé estudante sira mai hodi aprende. Ami ne'e iha livru, tipu livru oioin, maibé barak liu livru lian portugés ho inglés. Iha ne'e iha livru siénsia, polítika, saúde, no mós istória kona-ba Timor-Leste nian, no mós istória kona-ba mundu nian, depois mós ami iha kona-ba livru tuan kona-ba relijiaun, kona-ba psikolojia, kona-ba, no mós ami mós iha jornál, jornál hanesan husi Timor Post, husi Diáriu, ami tau ne'e para vizitante sira, ami-nia vizitór sira mai bele asesu informasaun ne'e. I mós ami mós iha maun iha livru ne'ebá ne'e, hodi estudante sira bele utiliza hodi halo diskusaun ruma iha ne'ebá. Maria Tavares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.